Uy, bay. Smile man ka. Nindot galing imong adlaw ron ba? Anag yun ba? Kay dagang ko mga plano. Basig next year ba, palit ko og kabayo. Mo'y gamiton ako pang service. Murag maayo gyud na plano bay ba? Kaya ang gasolina karon perting mahala na. Pahulama dayon ko bay ha pagabot. Ayaw sa bay, di pa na pwede hulamon kay ang kabayo anadon pa na. Kay basig makabuhi. Basta di gyud magpahulam ba. Daghang gyud alibay. Di man na makabuhi kay naman nahikot. Dili lagi bay, kay ang kabayo mo ila pa na sa amo. Mo nang kinahanglan pa na anadon. Dalo, gyud ka bay. Sa muka ni mo bay, oy, plano pa lang gani imo nang gikaraw-karaw. Maugani bay kumuplano ka duha apil ako. Parang isa imong ipahulam. Ang isa reserve in case mamatay ang akong gihulam, makahulam pa ko utro. Kaayo nimo puspusan bay, oy. Kung magplano di kag imo ha. Di ko bay manghulam pa hinuon ka. Unsa man ni bay? Ayo bay, paano ta kag sapa bay? Maayo ra kag ako ha. Di ako bay. Hmm?